Kertoval, rõõm näha sind tagasi mängukõlbulikuna täna Eesti karika finaal. Päris eriline koht, millal tulla pärast pikka vigastuspausi tagasi väljakule. No ju jagatakse karikaid, no selleks oleks tuleb välja tulla, et aga jah, et eks ta siuke lihtsalt ajaliselt sobis, et ja siin mingisugust väga täpselt ajastamist ei ole toimunud. Tunned sa ennast täna treeningutel juba hästi kindlana, nii nagu üks sidemängija tundma peab? No ma vähemalt üritan sellist mulje, et ma tunnen ennast kindlana, et no kindlasti mängupraktikat juba põhimõtteliselt polegi olnud, et see on kõige suurem probleem, aga kui meeskonnal on mind vaja, siis ma olen täna olemas. Oled sa valmis ka eesinis mängima? Tähendab seda, et oled sa valmis ka blokis käima ja võrgu kohal tegutsema? No ma olen juba paar blokki saanud, et ma arvan, ma olen rohkem saanud juba treenisblokki kui Ronni terve hooaja jooksul. Et selles mõttes on tasud proovida. Tahaksid sa ise algkoosseisus täna alustada? On sul see sisemine põlemine kõik veel alles või töötad sa täna pigem meeskonna jaoks? No ma olen ikka elu aeg pigem olnud meeskonna mängija. Mul mingit sellist isiklikku, mingit tohutut vajadust ei ole. Mul on kõige tähtsam, et meeskonnal läheb hästi. Kui neil läheb ilma minuta hästi, ma olen selle üle üni õnnelik. Aga kui vaja, siis ma olen olemas. Treenerid teevad ise oma otsuse ja siis see juba selgub õhtul. No võrkpallisõbrad kindlasti tahavad teada ka seda, et kas see nüüd Kertoob oli viimane karika finaal karjääris? Ma olen 4 kuud päris kõvasti vaeva näinud, et ma arvan, et ei, no ma ei tea, ei ole, miks ta peaks olema. Ma praegu ei näe küll ühtegi põhjust, et ta peaks olema. Seda on rõõm kuulda lõpetuseks paar sõna Tallinna Selveri võistkonnast ka. Mida sa nende puhul täna see finaali ajal kindlasti välja tooks? No eks nad ju... Nendel on kindlasti teatud enesekindlus olemas, mängisid 3 viimast game'i meie vastu siis hea lustiga. Ma loodan, et see TalTechi mäng meid natukene nüüd pidurdas ja teeb meie elu natukene lihtsamaks, aga Selveril on kõik lülid olemas, head tempomehed, hea side. Saavad vahetada nurgamehi, saavad sellega rütmi segamine ajada, nii et kõik käigud on olemas ja tuleb kindlasti hea võrkpallist. Nagu taamalt näeme, siis tundub, et kõik on juba treeniks valmis, nii et laseme sinuga minna. Aitäh sulle ja palju edu otsuseks finaaliks! Ja,